Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kabalay bagkabakado. Lakren nubaden samlin kini-kiri urang ba kiladet kren. Kamtam ubaden samlin ublalong UMLD Jopi Sansne. Kabanganga isyok big sisa kolong. Kato teli kijaka kabangalit bankan ba selection. Kasurok kajinghun kabalapalat. Hadu bapo mesin ngabisni. Uneu breu ulang menistatan arsnem siteng. Ukama mau banyu madu perestun. Di malam kandidatang kemudian. Kemudian kayak gini. Ya syakamon lu TikTok. Syakadiang lu TikTok. Syakteru TikTok. Na video kemudian breu. Na video. Mentapat hak sipau tarik ngihak ban renew namar bangi kemen ikut tang sansas dem kumbaong manur benek expiry date kadon ngihak ban renew teka bangamut ban ong hak nika pori kinong kersyaan baik bat ia kibom kersyaan lo kibawan ngap siar snoba ngagwa bandong ia pita kawin bantun kiskim hadu katne lemdadei bau breu ubanang ban penyedei bat katim kejong uhante sekretariat kabemut lenoi empoi sadu Tementang YouTube haden jo ka atri kubnai mas benilai tau sorkar lalu pipet bahaka tim NPP kata jo kibasyong hasuki ru kita kijo ni kampun penban mentang itu perawat ki minister tang na kalian ke NPP ke jong kabamut une ubalong ukon kadu perawat ki minister kumba alposan teli di departemen kelak don lepas kiu ni alposan teli di departemen lada alposan teli ke departemen lamban lepas ubadan samin lada uta unong soyong penren ya kabamut unong soyong udah ubi ndang tisu do kumoy pa namar kani kakabuk siar kaba ndon mano naki hinre totally di konsensi de tang mapi ubayo ya kani kakabuk siar dengan khot yiki perlok balok kibom kersan ya ke parti NPP kenyok katokan drodur bula kenyok kato kaji kedak kaji kenok lai project namar ba kumangala onteng usyabi ubahetam jota sekretariat kasyong hau konrad baru prestun kata kadang aku akan omnya ang lele ada pipenjok iya kiwaipat hadir joka karlai terik kay kebanjia tang ban peniadai perlok suar ban posisnen tang peniadai perlok kiwan sekabrau badu krustun ngan Aisyah ke inta mengerapik tak kita dur kadang kiwan ngan baar menlek kumta si pausin kumta si spasin kumta haka si spa iwisin ngelapan itu nok hangrayau ne pada ubanadu uar hajar katra ngia trelang ngia ajingmut lang batlu ngia sandur lang dan mentakar roy kapar jong kejelam bekala jongi utang suan haden ke kalai tarik ka bikwa ngan kelima ni nane da kamensir kabaskem bat kabaslur komle bisa ya